Атын Максим Амосов тэрэ бүттүл бэтэн жоны сэргэдэ бүгінгі жүрі күнемі әрік өтоғын лэн көрісті. Қатырғылықты оқтыра бүттүйін тұрынан әрдеттен білімнен міттірі. Нюргуян Романова ғырдадыр. Тәрәбіт дойдыбыт күнін білетер ұлықан тәрәхіңе білімненен қатырғы ұлықты ақтыры сылын ақсын күргөмінен ұрағырды үлетігер тақсалар. Уапсай сорыққа бір кейі құрдық түмсен нәхелегі тұпсарыға тұрыналар. Саха Күздар сынығын музейін үліхеттері сылар кетче бір сүрін балқомталарын түмәл істас көстейтігер ұралар. Ардақтан қартан ұрастан маны көстей боларын сетеллер. Научный сотрудник тен именно таком работам анык истасетте баратерилер. Бу калыбыра памятник бутын даны көнөр сайынры көрөй жабыт. Оннатан быйыл бу панда саңолунда. Максим Амосов атын сүгер оскола бир чагылкай холбура Максим Амосов партата болар. Манна туйгун үернәчилер олороллор. Туалет Тимофеев сыл түмүгүнен саамай элбек биэхи ылбыт оскола бир чагылкай үернәчите. Десака жамыны бақтык Амосовская ягылар бүкіт тәртебі білген дағаны күттавын. Унна спортынан жарықтаны бұн. Бүй Максим Киревич Амосов сен нәрі өреққа сырдыққа жылға біз. Республика күнін көрсе, Сақасире автономный республика боларгар улахан аклаты урбыт, Максим Амосов атыгар сүгірен туран себекки жербетін урдулар. Союз наукаларын академиялын экспедициятын тәриян, бұл Саха республикатын кен потенциалын бартын чиңник үйрәттерен улахан буланың урбута. Ол булан быытынан мен саны яқпар бейге сайда быт, 12-інші сүйтбәке ылға бұл республика бұт сүйіс ылғар үйрек өте бұл Сақын Орвота, Саха республиката сайдан, онна Россия бір самы күйістақ субъегі боларын өшеті көз бігерге тек біттен мен әрелі ақпет. Бұл бәлет үгенге қатыр Кортос Колатын бітір әрі сылдар үйерін әтшілер, бұры бұтылысы бұл әттерін күтті өйдөбіне қартысқаға түйер үгесті әқтер. Бұл үш талбыт Зоя Николаевна уже 6 бұпыс болады. Ол қартысқа ұскола өтер, оны бәйвітер тоқ болан история болан қалар. Кынат курсуна нянан тақсыбыт Максим Амохап тәрәбіт төлбәтін жоны сәргеті, кені сүнкен үтіу жайытығыр сүгірген албан атынан кен тұттар. Из турк потор барсыр кирен санабатын барсын оларыстар патриотическа итиге олақ бігі Максим Кирович Амосап бұтнан олақ кен тұттабыт. Нюргиян Романова, Евгений Новгородов, Саха телевидениеде, Намылуға.